Dronlar. Başlarda sadece görüntü almak için kullanılan bir çeşit hobi oyuncaklarıydı. Ama son zamanlarda tarihin en etkili silahlarına dönmeye başladılar. Savaş meydanlarında koca koca orduların askerlerini bunalıma itecek kadar etkili oldular. Piyadelerin karşısında çaresiz kaldığı silahlar haline geldiler. Çok ilginç bir çağdan geçiyoruz. Savaş meydanlarının tamamen evrim geçirdiği bir döneme şahitlik ediyoruz. Asimetrik harbin merkezinde artık bu küçük platformlar var. Düşmanı tespit ettikten sonra ya mühimmat bırakıyorlar ya da hızla dalışa geçiyorlar. İki seçenekte de sonuç genelde aynı, çok da değişmiyor. Yani şu an en eğitimli, en tecrübeli askerlerin dronlara yenik düştüğü bir çağdan geçiyoruz. Peki bu işin bir çözümü yok mu? Evet, bunlar küçük platformlar ve tespit ve imhaları kolay değil. Ama bu tehditten kurtulmanın hiç mi yolu yok? Bu sorular artık arşa yükselirken Türkiye'den bu soruya yönelik birçok cevap geldi. Atom parçacıklı mühimmatını kullanan platformlardan tutun da aldatma, karıştırma yapan taşınabilir platformlara kadar birçok farklı çözüm sunuldu. Ama bugün bu çözümlerin en etkilisini konuşuyoruz. Çünkü Aselsan neredeyse bedavaya atış yapan bir platform geliştirdi. Ve bu platform yıllar önce uzay filmlerinde izlediğiniz gibi lazer silahıyla düşman dronlarını havada yakıyor. Evet, tahmin ettiğiniz gibi Gökberk'ten bahsediyorum. Aselsan Gökberk nasıl bir platform? Neden dünyanın birçok yerinde uzmanlar bu silahı konuştu? Gerçekten küçük dronlara karşı etkili bir çözüm mü? Bugün Türkiye'nin yeni bir silahını değil, aslında savaşın geleceğini konuşuyoruz. Hem de Türkiye'nin inşa ettiği bir geleceği. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Konuya başlamadan önce size bu videonun sponsorundan bahsetmek istiyorum. İhlas Aura Sebilon. Aura Sebilon'un 5 farklı modeli var. Ben de evimde Unique modelini kullanıyorum şu anda. Artık çeşme suyunu doğrudan içmek gibi bir şansımız yok. Ve su kalitesi yaşamımızın kalitesini belirliyor. Aura Sebilon bu noktada güven veren bir marka. Bütün parçaları hijyenik özelliğe sahip. Hatta bu konuda Ulusal Hijyen Vakfı tarafından verilen NSF belgesi de var. Sebilon mineralli karbon filtresiyle suya mineral takviyesi yapıyor. pH oranını düzenliyor ve musluk suyunu da çok kaliteli bir içme suyuna dönüştürüyor. Ters ozmoz yöntemini kullanıyor. Bu filtrenin gözenekleri sadece su moleküllerinin geçebileceği kadar küçük. Bu sayede sudaki tüm zararlı kimyasallar, bakteriler, parazitler ve virüsler temizleniyor. Tüm bu karmaşık süreç yaşanırken bize sadece kaliteli suyun tadını çıkarmak kalıyor. Daha detaylı bilgi istiyorsanız sebilon.com.tr'yi ziyaret edebilir ve ücretsiz tanıtım için sayfada yer alan formu doldurabilirsiniz. Dostlar, selamünaleyküm. Bugün bir savunma sistemini konuşuyoruz ve bir savunma sistemi geliştirmenin çok büyük bir zorluğu var. Yani saldırı sistemlerine göre bunların üzerinde çalışmak çok daha zordur. Çok daha büyük bir meydan okuma bu. Çünkü düşünün, bir saldırı sistemi ve bir hava savunma sistemi var. Hatta daha da özelleştirelim. Küçük ticari dronları silahlandırdınız ve bir askeri üsse bunlarla saldırı yapacaksınız. Askeri üste de bu tarz dronlara karşı savunma yapmak için geliştirilmiş bir hava savunma sistemi var. Yani bir nevi 1'e karşı 100 diye bakabilirsiniz olaya. Aynı noktaya 100 tane drone'la saldırı gerçekleştirdiğinizi hayal edin. Yani bir satürasyon saldırısı yapıyorsunuz. Bu 100 drone'un 99'u askeri üste bulunan hava savunma sistemi tarafından imha edilmiş olsun. Bir tanesi ise hedeflediğiniz noktayı havaya uçurmayı başarsın. Yani 100 araçla yapılan saldırının 99'unun engellendiği bir senaryodan bahsediyoruz. Ama engellenemeyen bir tane drone hedeflenen mühimmat deposunu havaya uçurmayı başarsın. Bu durumda saldırı sistemleri mi başarılıdır yoksa savunma sistemleri mi? Amacı ulaştığı için elbette saldırı sistemleri. Düşünün ki 100 saldırıdan 99'unu engelleyebilen bir sistem engelleyemediği bir saldırı hedefine ulaştığı için işini yapamamış oluyor. Böyle bir durum söz konusu. O yüzden bugün konuştuğumuz savunma sistemi ve bunun gibi sistemler üzerinde çalışmak aynı zamanda çok büyük bir meydan okuma demek oluyor. Peki böyle olunca neye meydan okunmuş oluyor? İşte bu sorunun cevabı için önce tehdidi tanımak gerekiyor. Bugün bahsettiğimiz tehdit insansız sistemlerin savaş sahalarında kullanımı. Bu zaten iyice yaygınlaşmıştı. Yıllardır bunlara aşina olduk savaş sahalarında. Tabi burada şunu da hatırlatmakta fayda var. Dünyayı insansız hava araçlarına aşina hale getiren biziz. Yani Türkiye. Ama bugün konumuz olan daha küçük. Ticari dronlar, yani bizdekiler değil. Onlar için durum biraz farklı. Son yıllarda özellikle 2015-2016'dan sonra bu dronları sahada çokça görmeye başladık. Terör örgütü PKK, Türk ordusuna karşı bu tarz sistemlerle saldırı girişimlerinde bulundu. Ama bugüne kadar hepsi engellendi çok şükür. Tabii biz bu saldırılara çok yoğun şekilde maruz kalmadık. Esas bu tarz saldırılara şahit olduğumuz yer Rusya-Ukrayna savaşı oldu. Rusya Ukrayna'ya girdiğinde savaşın 72 saat bile sürmeyeceği düşünülüyordu. Çünkü iki ülkenin askeri gücü arasında büyük bir uçurum vardı. Ama Ukrayna gerçekten beklenenden fazlasını yaptı ve sahada Rusya'yı durdurmayı başardı. Bundan sonra da Batı
Batı'dan yoğun yardım geldi. Ama buna rağmen Ukrayna'nın elindeki enstrümanlar kısıtlıydı ve ilk etapta en çok kullandıkları silah sistemi Türkiye'den aldıkları Bayraktar TB2 oldu. İlk başlarda Ukrayna'nın Bayraktar TB2 için şarkılar yazmasının, hatta Ukraynalıların çocuklara Bayraktar ismi vermesinin sebebi buydu. O dönem ellerindeki en güçlü silah buydu. Ama sonra Ukrayna tarzını değiştirmeye başladı. Çünkü bir şeyi fark ettiler. Küçük ticari dronları silahlandırıp çok ciddi operasyonlar yapabildiklerini gördüler. Özellikle son dönemlerde birinci şahıs görüşlü yani FPV drone kullanımında çok ilerlediler. İnsansız sistemlerle yapılan bu tarz kamikaze saldırılar Ukrayna için çok önemliydi. Çünkü bunun ciddi karşılığını aldılar bugüne kadar. Mesela daha önce Rusya'nın Toropets gibi mühimmat depolarına yaptıkları saldırılar aslında dünyada devrin değiştiğini gösterdi. Çünkü bu saldırıda 750 bin top mermisi de dahil olmak üzere yaklaşık 30 bin ton askeri mühimmat yok edildi. Bir top mermisinin maliyetinin $1000 civarında olduğu biliniyor. Yani en alt rakam bu. Eğer öyleyse bu saldırı tek başına $1 milyar fazla zarar verdi. Ve bu saldırıyı yaptıkları kamikaze dronların Ukrayna'ya maliyeti birkaç yüz bin doları geçmez. Yani 4000 kattan fazla bir zarar potansiyeli demek bu. Ve bunun gibi çok fazla saldırı örneği gördük orada bugüne kadar. Tabi böyle olunca Ukrayna dronları çokça kullanmaya başladı. Özellikle de dediğim gibi son dönemlerde FPV dronların kullanımı iyice arttı. Hatta en son bu tarz dronlara termobarik harp başlığı monte edildiğini bile gördük. Bu sistemlerle yapılan saldırılar genelde RPG-7 gibi roket atarların mühimmatlarını kullanılarak gerçekleştiriliyor. Ama böyle bir drone'un normal şartlarda bir tanka ağır hasar vermesi çok mümkün değil. Ve buna rağmen birinci şahıs görüşlü oluşu işleri değiştiriyor. Bu arada FPV yani birinci şahıs görüşlü dediğimiz drone türleri kullanıcının akıllı gözlüklerle kullandığı türler. İşte bu yüzden son derece hassas bir şekilde yönetilebiliyor. Ve tanklara da bu şekilde zarar verebiliyorlar. Ukrayna ordusu bu dronlarla tankların kapaklarından içeri girip otomatik doldurucuyu vuruyor. Ya da namlunun üzerindeki drone'u imha ederek namluda hazır olan mühimmatı patlatıyor. Tabi bu şekilde tankların infilak etmesi sağlanıyor. Bu Ukrayna'nın kullanma şekliyle sınırlı değil. Bu dronlar kullanıcısına o kadar geniş bir hareket imkanı sağlıyor ki bunlarla yapılabilecek saldırıları öngörmek ve onlara karşı önlem alabilmek çok da mümkün değil. Bunlar manevra kabiliyeti de çok yüksek ve çok hızlı platformlar. Yani hiç beklemediğiniz anda çok ani bir saldırıya maruz kalabiliyorsunuz. İşte bu yüzden bunlara karşı savunma yapabilmek gerçekten çok zor. Zaten bugün konuştuğumuz platformu kıymetli hale getiren de işte bu zorluk. Bu kadar küçük sistemleri havada tespit etmek, tespit etseniz takip etmek oldukça zor. Takip edip imha etmek ayrı bir meydan okuma. Çünkü bunlara karşı maliyet etkin bir çözüm bulmak zorundasınız. Mesela Ukrayna'nın saldırılarına karşı Rusya'nın kullandığı alçak irtifa hava savunma sistemlerinin tek bir füzesi $100.000 üzerinde bir maliyete sahip. Düşünün ki siz 2-3 bin dolarlık bir drone gönderiyorsunuz. Onlarsa size her seferinde $100.000 üzerinde maliyetli bir füzeyle savunma yapmak zorunda kalıyor. Sadece saldırı sayısını arttırarak bile düşmanı ekonomik anlamda çökertebilirsiniz ve savaşı onun için sürdürülebilir olmaktan çıkarabilirsiniz. İşte bu yüzden bunlara karşı savunma yapabilmek istiyorsanız öyle bir sistem geliştirmeniz lazım ki tespit edebilecek güçlü bir radarı olsun, takip edebilecek güçlü alt sistemlere sahip olsun ve imha ederken neredeyse bedavaya bu işi yapsın. Böyle bir şey mümkün mü? Evet mümkün. Hatta Türkiye bunu yaptı. Aselsan'ın geliştirdiği Gökberk sisteminden bahsediyorum. Yani bugünkü konumuzdan. Aselsan Mart ayında Gökberk'in son test görüntüsünü paylaştı. Burada gerçekten heyecan verici detaylar vardı. Öncelikle Gökberk nedir onu kısaca bir konuşalım. Gökberk bir lazer silahı. Yani aslında dünyanın daha yeni tanıştığı sistemlerden biri. Uzay filmlerinde daha önce gördüğümüz şeyler bunlar. Ve Türkiye bu konuda da önce olacağını göstermeye başladı. Gökberk, Aselsan'ın ihtar sistemiyle birlikte çalışıyor. İhtar önce drone'u tespit ediyor. Ardından takip etmeye başlıyor. Müdahale kararı verilirse iki seçenekten biri tercih ediliyor. Birincisi jammer sistemi. İhtar, jammer sistemini çalıştırarak karşıdaki drone'u devre dışı bırakabiliyor. Bu şöyle bir yöntemle yapılıyor. Drone'lar GPS ile beslenir. Yani GPS sistemi olmazsa yollarını bulamazlar. İşte ihtar jammer'ı çalıştırdıktan sonra bunların GPS verisini bozuyor. Drone da o andan itibaren yerini bilemediği için savaş dışı kalıyor. Bu da yine iki şekilde oluyor. Eğer sabit kanatlı bir platformsa hemen düşüyor. Döner kanatlı bir platformsa havada asılı kalıyor. Pili bitene kadar havada kalıyor ve sonra yine yere düşüyor. Yani Gökberk ilk seçenekte aslında bir saptırma karıştırma yapıyor. İkinci seçenekte lazer seçeneği. Burada bir de şundan bahsedeyim. Gökberk iki yönlü bir silah. Birincisi soft kill yani işlevsel imha. İkincisi hard kill yani fiziksel imha olarak geçiyor. Soft kill dediğimiz işlevsel imha az önce bahsettiğimiz jammer yöntemi. Yani karşıdaki sistemi imha etmeden, vurmadan yere indirip savaş dışı bırakmak. Hard kill yani fiziksel imha dediğimiz kısım içinde işte bu bahsettiğimiz lazer silahını kullanıyor. Lazer dünyanın yeni tecrübe etmeye başladığı bir silah türü. Ama çok büyük avantajları var. Atış maliyeti neredeyse bedava. Yani mühimmat fırlatmak gibi değil. Hedefine kısa süre temas etse bile onu en azından uçamayacak hale getirebiliyor. Ama lazer sistemlerde şöyle bir dezavantaj da var. Çok güçlü sistemlerin kullanılması gerektiği düşünülüyor. Bu güçlü sistemler atış süresini çok kısıtlıyor.
kısıtlıyor. Çünkü güçlü bir lazer yoğunluğu oluşturmak için sistem çok ısınıyor. O yüzden kullanım şu an için kısıtlı kalıyor. Ama Gökberk için aynı şey geçerli değil. Aselsan bir drone'u imha etmek için çok güçlü lazer kullanmaya gerek olmadığını kanıtladı bu sistemle. Çünkü Gökberk silahı 5 kW'lık bir enerji kullanıyor. Zaten bu silahı inceleyen yabancı uzmanların da en çok şaşırdığı bu oldu. Bu kadar düşük bir güçle bu kadar başarılı bir savunmayı kimse beklemiyordu. Tabii güç düşük olunca lazer silahların en büyük sorunu olan ısınma sorunu tamamen ortadan kalkıyor. Mesela Aselsan'ın yayınladığı son test görüntülerine dikkatli bakarsanız bir detayı göreceksiniz. Sistemin tam kapasite çalıştığı anda bile sıcaklığı sadece 40 derece. Bu müthiş bir rakam ve kullanıcısına uzun süre aralıksız savunma yapma imkanı sağlıyor. İşte bu detaylar gerçekten çok önemli. Bir de gücün düşük olması sistemin etkinliğini azaltmıyor. Mesela test görüntülerinde döner kanatlı DJI Phantom 1500 metre gibi uzak bir mesafede imha ediliyor. Aynı şekilde sabit kanatlı bir drone 1200 metrede kolaylıkla imha edilebiliyor. Daha da önemlisi sonuncusu. Çünkü son test görüntüsünde bir FPV drone var. Bunları imha etmek biraz daha zor. Çünkü bunların malzeme kalitesi biraz daha yüksek oluyor. Ama bunu bile zorlanmadan imha edebiliyor. Bu test görüntüsünde çok önemli bir detay daha var. Gökberk lazer silahıyla saldırıya geçtiğinde FPV drone'un kamerasından paylaşılan görüntü sistemin gücünü ortaya koyuyor. Saniyelik bir temasla bile ilk başta kameranın lensi hemen buğulanıyor. Bu önemli çünkü FPV drone'larda kamera yoksa, yani görüntü yoksa ne drone ne operatör saldırıyı gerçekleştiremez. Yani operatörün de yapay zekanın da yapabileceği bir şey yok. Yani kısacası şu an Türkiye son dönemlerin en büyük tehditlerinden biri olan drone tehdidine karşı çok ciddi bir önlem geliştirmiş oldu. Biliyorsunuz Türkiye şu an çelik kubbe hava savunma ağı geliştiriyor. Tabii ki büyük mühimmatların caydırıcılığı da büyük olduğundan dolayı biz genelde Siper gibi ya da Hisar-O gibi uzun menzilli ya da orta menzilli hava savunma sistemlerini önemsiyoruz. Ama sahada savaş başladığında, göğüs göğüse muharebe anı geldiğinde esas önemli olacak sistemler Gökberk gibi sistemler olacak. Yani Gökberk, çelik kubbenin en alt katmanını oluşturan sistemlerden sadece biri ama belki de onların en önemlisi. Çünkü son dönemin en popüler saldırı aracını havada kızartan bir sistemden bahsediyoruz. Yani Gökberk envantere girdiğinde düşmanımıza rahatça ateş sizi çağırıyor diyebileceğiz. Allah'a emanet olun. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.